Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin sayyidina wa habibina wa syafi'ina maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim tasliman katsiran wa man tabi'ahum bi ihsan ila yaumiddin adada khalqihi ta'ala wa ridha nafsihi وزنة عرشه ومداد كلماته كما يحب ربنا ويرضى يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث أصلح لنا شأننا كله ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين نعوذ برضاك من سخطك وبمعافاتك من عقوبتك ونعوذ بك منك لا نحصي ثناء عليك أنت كما أثنيت على نفسك يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث اللهم زدنا ولا تنقصنا وأكرمنا ولا تهنا وأعطنا ولا تحرمنا وآثرنا ولا تؤثر علينا وأرضنا وارض عنا يا كريم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Alhamdulillah alamin. Jemaah yang Allah sekalian yang beriktikaf di Masjid Salihin, mudah-mudahan Allah menjadikan kita golongan hambanya yang saleh. Alhamdulillah, pagi ini kita lanjutkan perbincangan yang terbengkalai kemarin ya. Ini siri ke-21 tentang membicarakan nafsu dan hawa nafsu, membicarakan qarin ataupun partner. Manusia ini ada partner, ada qarin, sebut dalam Quran, sebut dalam hadis. Orang tu karena tahu qarinnya siapa. Kalau orang tu mau berbuat taat, berarti qarinnya malaikat. Qarin malaikat yang selalu bersama orang beriman masa hidup, nanti masa nak meninggal dia datang, berjumpa dengan orang tu sebelum ruhnya dicabut. Untung ya, untung. Sebut dalam Quran. Subhanallah. Bahan yang diambil dari ceramah Al-Fadhil Buya Yahya Zainul Ma'arif hafizahullah ta'ala wa ahabbah. Buya Yahya hafizahullah wa ahabbah berceramah bulan Januari 2020. Artinya dah setahun ya, dah setahun lebih sikit. Kita ada bincang kolom pertama sampai yang ada capital letter tu. Sampai yang ada huruf besar. Kita ada bincang tadi malam. Intinya apa boleh kita lihat lagi di atas, karena yang peringkat 1 di atas itu kemarin belum ada, belum diterjemahkan. Kita mengambil pendapat Imam Syatibi rahimahullah yang lahir 538 Hijrah. Kata Imam Syatibi bila berbicara tentang hawa, yang hawa itu sudah jadi bahasa Melayu, bahasa Indonesia, bahasa umat Islam di Kepulauan Melayu. Hawa itu katanya asal makna hawa itu hawa yahwi, artinya penjerumus. Hawa itu artinya penjerumus. Kenapa dikatakan hawa itu penjerumus? Karena orang yang menuruti hawanya dia akan terjerumus ke dalam api neraka. Itu kata ulama. Pendapat ini disokong juga oleh Asy-Sya'bi. Sya'bi yang berjumpa dengan sahabat Nabi. Ini ulama kenamaan yang berjumpa dengan sahabat. Sya'bi lahir, menurut catatan di sini 16 Hijrah, meninggal dunia 103 Hijrah. Imam Sya'bi juga mengatakan kenapa dikatakan hawa itu hawa. Hawa itu artinya penjerumus. Kalau orang itu menuruti hawanya, dia akan terjerumus. Begitulah ya. Subhanallah. Ditambah lagi dengan pendapat Imam Ibnu Abbas radhiyallahu anhu, sahabat Nabi, sahabat Rasulullah SAW yang besar bersama Rasulullah SAW. Subhanallah. Imam Ibnu Abbas mengatakan setiap ada perkataan hawa dalam Quran katanya,
itu maknanya tak baik. Jadi hawa itu makna tak baik. Subhanallah. Hawa artinya keinginan yang tak baik pada umumnya. Tapi sebenarnya bila diteliti lagi, bila diuraikan lagi, katanya hawa itu ada dua. Hawa itu bergantung kepada nafsu orang. Nafsu itu dirinya ya. Nafsu itu dirinya, orangnya. Nafsu juga makna jiwa. Ini uniknya bahasa ini ya. Nafsu dah jadi bahasa kita. Dah jadi bahasa kita. Dilihat kepada maknanya. Kalau saya lihat terjemahan English, nafsu itu katanya human being. Orang itu sendiri. Jadi hawa itu apa? Hawa itu kecenderungannya. Kalau nafsunya baik, orangnya baik, cenderungnya baik. Kalau orang yang dia belum berjaya mendidik nafsunya lagi, maka nafsu tadi terbiar. Time bangun ya, pagi ini waktunya time bangun. Waktunya pagi ini time orang beribadah, time orang ke rumah Allah, time orang itu membincangkan ilmu. Pagi Ahad ya, pagi Minggu, pagi libur. Kalau kita lihat kota-kota besar di negara-negara Islam, pagi Minggu ini sibuk orang membincangkan ilmu. Itulah nafsu yang terdidik. Baiklah, kita lanjutkan di sini. Di sini Buya Yahya membicarakan tentang keaiban. Setiap orang itu ada keaiban katanya. Subhanallah. Kita lihat saja 3 paragraf sebelum huruf besar itu ya. Tidak akan masuk surga siapa yang terdapat dalam hatinya walaupun seberat zarah sifat kibir. Memang ada dalam hadis. Orang yang ada takbur di hatinya, ego, tidak akan masuk surga dalam hadis. Saya ingat kata-kata Sya'ali Jabir rahimahullah ya, masuk juga katanya, tapi belakang-belakang katanya. Bukan tak masuk. Kalau dia Islam, dia bersyahadat, dia akan masuk. Tapi dalam hadis itu dia cakap tak masuk. Subhanallah. Macamlah solat orang, hadis tentang solat. Tidak dikira solat orang yang berjiran dengan masjid mesti solat di masjid. La salata li jaril masjid illa fil masjid. Orang yang berjiran dengan masjid mesti sembahyang di masjid. Kalau tidak dikira. Dinilai oleh ulama tidak dikira macam mana? Tidak sempurna katanya. Tidak sempurna. Ini pun begitu juga. Tidak masuk surga orang yang dapat dalam hatinya seberat zarah sifat kibir. Kibir atau takbur, sombong, termasuk induk dosa-dosa besar. Dosa besar ini ada induknya ya. Satu kibir. Maka sangat penting sekali kita tuh memberi prioriti untuk memerangi, menumpas sifat kibir nih, ego tuh ya. Hal ini terutama sekali pada penuntut yang masih dalam peringkat awal, apalagi orang yang belajar, yang ilmunya masih sedikit, perlu menumpas ini supaya dia tawadhu, supaya dia mudah dapat ilmu. Berkenaan dengan ini teringat juga katanya pesan Umar bin Khattab radhiyallahu anhu. Apa kata Umar? Umar ini memang tidak ada egonya ya. Tengok ungkapannya di sini. Semoga Allah merahmati siapa yang menyingkap keaiban diriku kepada diriku, kepada diri sendiri. Artinya Umar tuh welcome ya, ahlan wa sahlan. Ada orang menegur, terima kasih, jazakallahu khairan. Jadi terbuka ya. Sahabat ini melapor, sahabat ini melapor. Semua diterima oleh Umar. Ada juga laporan tuh rungutan yang diterima Umar, itu saya sudah tidak buat lagi, dulu saya buat memang katanya. Nah, ini nanti kita boleh rujukan lain di sini, pendek saja ya. Kata Buya Yahya selanjutnya, sekurang-kurangnya Anda perlu berterima kasih kepada teman yang menolong Anda menyingkap keaiban diri Anda. Kalau ada orang menegur kita, jazakallahu khaira barakallahu fiik. Doakan dia, sanjung dia, puji dia, jazakallahu khaira barakallahu fiik. Terima kasih Pak, Bapak ingatkan saya.
Kemudian Al-Fadhil rahimahullah mengatakan sifat kecelaan itu, aib diri itu ibarat kalajengking, lipan contohnya, serangga yang berbahaya, yang lebih dari COVID lagi ya, yang melekat pada pakaian dan badan Anda. COVID itu jasad saja yang diserangnya. Kibir ini hati dan masa depan di padang mahsyar, surga atau neraka. Maka teman yang berusaha mengingatkan Anda mengenai keaiban maksudnya itu ya, bukan kebaikan ya, keaiban tuh salah taib. Teman yang berusaha mengingatkan Anda tentang keaiban Anda, sangat wajarlah Anda berterima kasih kepadanya. Jangan sekali-sekali Anda menolaknya, atau Anda perlu bersyukur setinggi-tingginya. Barakallahu fiik, jazakallahu khaira. Begitu ya. Itu hebatnya Islam kalau diamalkan ya. Demikian juga contohnya kata Al-Fadhil Buya Yahya hafizahullah, kehidupan suami istri. Sifat kibir akan mengakibatkan permusuhan dan perpecahan. Kalau suami tidak mau ditegur istri, istri tidak mau ditegur suami, nanti akan terjadilah katanya keretakan dalam hubungan tadi. Suami balik dari masjid, ada orang cerita sama saya kalau balik dari masjid tengok istri pegang Quran, senang hati saya katanya. Tapi kalau tengok istri jauh dari Quran, dia berinteraksi dengan media-media yang menjauhkannya daripada Quran, sakit kepala saya melihatnya katanya. Begitulah. Justru tawadu akan melahirkan kasih sayang dan rahmat. Kalau istri mau ditegur, suami mau diingatkan, anak-anak juga begitu, mak bapak juga begitu, maka rahmat akan berkembang di tengah-tengah keluarga tadi. Dengan sifat tawadu akan sirnalah, sirna itu lenyap ya, akan sirnalah kibir dan ananiah yang terkutuk. Malah akan lahir ungkapan yang manis dan membahagiakan. Nah, bila ditegur, alhamdulillah, jazakallah. Bila diingatkan, barakallahu fiik. Banyak lagi yang lain ya. Banyak lagi ungkapan lain. Bila ditegur, ahsanallahu ilaik. Semoga Allah berbuat ihsan kepadamu. Nah. Antara faktor penyebab perpecahan adalah hawa nafsu yang sememangnya bekerja sama dengan musuh terkutuk iblis terlaknat. Ini yang kita bincangkan dalam banyak siri ya. Nafsu yang jahat itu partnernya iblis. Iblis ini suka orang tuh mendiamkan keaibannya. Iblis ini suka orang tuh jangan tahu kelebihannya. Iblis itu suka orang tuh dia merasa oke. Nah, tengok ayat Quran ya. Banyak ayat Qurannya dalam surah Syura sudah pernah disebut berulang kali. Dalam surah Az-Zukhruf. Dalam surah Az-Zukhruf boleh buka Quran. Macam mana pintarnya iblis ya. Halaman 492. Halaman 492 ayat 36, 37, 38 dan 39. Dah berulang kali disebut nih ya. Ini akibat orang tidak berzikir, akibat orang tidak membaca Quran, tidak berinteraksi dengan kitabullah. Wa man ya'shu an dzikrir rahman. Ayat 36. Boleh kita baca sampai ayat 39. Halaman 492 surah Az-Zukhruf. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Wa man ya'shu an dzikrir rahmani nuqayyid lahu syaiطanan fahuwa lahu qarin. وَإِنَّهُمْ لَيَصُدُّونَهُمْ عَنِ السَّبِيلِ وَيَحْسَبُونَ أَنَّهُمْ مُهْتَدُونَ.
حتى إذا جاءنا قال يا ليت بيني وبينك بعد المشرقين فبئس القرين ولن ينفعكم اليوم إذ ظلمتم أنكم في العذاب مشتركون اللهم إنا نسألك العفو والعافية ومن يعش عن ذكر الرحمن siapa yang tidak berinteraksi dengan zikrul rahman, tidak berzikir, tidak ada agenda bersama Al-Quran, nuqayyid lahu syaitana, Allah akan beri peruntukan syaitan mengacaukan kehidupannya. Fahuwa lahu qarin, syaitanlah qarinnya, itulah partnernya. Itu maka tajuk tazkirah kita sudah 20 siri, siapa qarin Anda? Itulah qarinnya. Apa kerja qarin itu? Ayat 37, wa innahum la yasuddunahum anis sabil. Kerja qarin itu menghambat, menghalang orang itu dari jalan yang betul. Jangan pergi masjid, jangan ke masjid, jangan pegang Quran, jangan dalami Al-Quran, jangan dengar ilmu, jangan dekati orang saleh. La yasuddunahum anis sabil, memesongkan orang itu dari jalan yang betul. Yang pahitnya wa yahsabuna annahum muhtadun, dia menyangka dirinya oke. Muhtadun itu oke, tidak ada masalah apa. Itu pahit tuh. Itu maka Imam Ghazali membagikan orang itu 4 kategori ya. Manusia ini 4 kategori katanya. Dulu sudah pernah disebut, satu orang yang alim, tahu dia alim dan dia menyebarkan ilmunya, perlu disokong kata Imam Ghazali. Yang kedua, orang yang alim berilmu tapi dia diam saja, perlu diingatkan kata Imam Ghazali. Yang ketiga, orang yang tak tahu, kurang ilmu, tahu dia tak berilmu, ajar, bimbing dia tu kata Ghazali. Yang ketiga, orang yang tak tahu dirinya tak tahu, jangan sibuk-sibuk, uruslah orang yang ingin tahu. Ini pun begitu. Wa yahsabuna annahum muhtadun. Mereka itu menduga dirinya tidak ada masalah, tidak ada kekurangan. Nanti di hari pembalasan ayat 38, hatta iza ja'ana, bila sudah berada di hadapan Allah nanti bertengkar antara si insan dengan si iblis. Ya laita baini wa bainaka bu'dal masyriqain. Waduh katanya, sekiranya saya dulu tidak sama dengan Anda. Sekiranya Anda bukan qarin saya di timur, Anda di barat, kita berjauhan, tidak saling mengganggu. Kan untung saya di sana baru menyesal ya. Di sini di laiknya. Di sini di laiknya. Di jempolnya. Di sana baru bertengkar. Fabi'sal qarin, sejahat-jahat qarin lah kamu ini, brengsek lah kamu ini. Kemudian ayat 39, tak usah bertengkar lah katanya. Wala yanfa'ukumul yaum, tidak perlu bertengkar lagi di sini. Tidak perlu bertengkar karena dulu jadi partnernya, jadi qarinnya. Tidak perlu lagi. Yang jelas kamu itu zalim, izzalamtum, kamu ni zalim. Annakum fil azabi mushtarikun, kamu akan sama-sama di azab. Itulah yang disebut dalam surah Fatir itu ya kemarin, bahwa kerja iblis itu mengajak manusia masuk neraka. Itu gunanya kita lihat surah Fatir kemarin ayat berapa? Ayat 6, halaman 435. Ayat 6 boleh dibaca ya, surah Fatir ayat 6 halaman 435. Innasyaitana lakum adu. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Innasyaitana lakum adu fattakhizuhu aduwa
innama yad'u hizbahu liyakunu min ashabis sa'ir. Syaitan itu jelas musuh kamu. Fattakhizuhu aduwa, jadikanlah dia musuh, jangan berteman dengannya, jangan jadikan karin. Innama yad'u hizbahu, dia mengajak kuncu-kuncunya, sahabatnya, karin-karinnya, kroninya, liyakunu min ashabis sa'ir, untuk masuk neraka sa'ir. La haula wala quwwata illa billah. Jadi apa kata Buya Yahya di sini? Antara faktor penyebab perpecahan adalah hawa nafsu yang sememangnya bekerjasama dengan musuh terkutuk iblis terlaknat. Ini yang kita bincang kemarin dalam surah Ibrahim itu ya. Dalam surah Ibrahim boleh kita lihat lagi semula lebih jelas. Dalam surah Ibrahim lebih jelas dan agak terperinci. Sebelum ini kita dah cakap ya, kita perlu bincang rujuk ayat-ayat kesyaitanan. Ayat-ayat tentang syaitan dalam Quran, Allah sudah memberi warning yang akan terjadi nanti. Halaman berapa kemarin tuh? Halaman 458. Tengok yang lebih detail lagi. 458 ayat 22. Isnin wa ishrin. Wa qala syaitan. Syaitan bercakap nanti membela diri. Orang yang karinnya syaitan nanti bertengkar dari kiamat sana. Ini pertengkaran yang akan berlaku. Selain dari yang tadi ya. Wa qala syaitan. Kita baca saja ayatnya. Dulu mudah-mudahan jadi ubat ya. Mudah-mudahan jadi ubat di hati kita. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Halaman berapa? 258 ayat 22. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. وقال الشيطان لما قضي الأمر إن الله وعدكم وعد الحق ووعدتكم فأخلفتكم وما كان لي عليكم من سلطان إلا أن دعوتكم فاستجبتم لي فلا تلوموني ولوموا أنفسكم ما أنا بمصرخكم وما أنتم بمصرخي إني كفرت بما أشركتموني من قبل إن الظالمين لهم عذاب أليم اللهم إنا نسألك العفو والعافية. Kalau baca ayat tentang azab, mintalah doa yang diminta oleh para sahabat, doa yang diminta oleh Rasulullah, diminta oleh orang saleh agar dilindungi dari azab tersebut. Allahumma inni atau inna nas'alukal afwa wal afiyah. Jangan diam tak berdoa, nanti dilayak sama iblis. Bagus orang ini, dia tak mau berdoa katanya. Kalau berdoa takut iblis samanya. Wah susah nanti ini kata iblis. Pak pintar nih haji nih, dah belajar nih katanya. Wa qala syaitan nanti membela diri di hari kemudian. Lamma qudiyal amr innallaha wa'adakum wa'dal haq. Allah berjanji kepada kamu, janji Allah itu benar. Janji Allah pasti benar katanya. Wa wa'adtukum, saya pun mempengaruhi membuat janji-janji yang indah. Membangun mahligai di angan-angan. Fa akhlaftukum, janjiku tak betul. Kamu ikut aku, tak ikut Allah. Kenapa katanya? Wa ma kana li 'alaikum min sultan. Saya, kerja saya, posisi saya illa an da'utukum, saya coba mengajak kamu, menyeru kamu, mempengaruhi kamu. Fastajabtum li, kamu akor. Kenapa akor sama saya? Kenapa setuju? Fala talumuni, jangan salahkan saya, kata syaitan. Walumu ampusakum, salahkan diri sendiri. Silap siapa katanya? Kerja saya memang mengganggu, mengacau. Nama saya syaitan, iblis. Sekarang
ma ana bimusrikhikum, saya tidak mampu buat apa-apa untuk kamu, membantu entah macam mana. Wa ma antum bimusrikhi, kamu juga tak boleh buat apa-apa. Inni kafartu bima asyraktumuni min qabl, saya sekarang berlepas tangan, tak tahu menahu. Tangan menyincang, bau memikul. Pikullah beban kamu itu, katanya. Innadz zalimina lahum azabun alim. Yang jelas orang yang zalim itu menempah azab yang pedih. Nas'alullah al-afiyah. Kita lihat satu lagi surah Qaf ya. Surah Qaf. Surah Qaf ini halaman 519. Pertengkaran di hadapan Allah antara manusia dan partnernya. Halaman 519 ayat 27, 28 dan 29. Boleh juga diteruskan ke ayat 30. Ayat 27, qala qarinuhu. Qarin orang tu bercakap. Setan tu ya. Rabbana ma adghaitu. Kita bacalah ya. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Qala qarinuhu rabbana ma adghaituhu walakin kana fi dhalalin ba'id. Qala la tahtasimu ladayya wa qad qaddamtu ilaykum bil wa'id. Ma yubaddalul qawlu ladayya wa ma ana bizallamin lil 'abid. Yawma naqulu li jahannam يوم نقول لجهنم هل امتلأت وتقول هل من مزيد. La haula wala quwwata illa billah. Orang-orang saleh bila baca ayat ini nangis nih. Selalu kita dengar rekaman-rekaman di YouTube orang salat tarawih ke apakah, bila baca ini mereka menangis bacanya. Menangis mereka. Jemaah pun menangis mendengar ini. Qala qarinuhu, si qarin tadi bercakap membela diri di hadapan Allah, ngomong pandai ya, pintar ngomong. Memang pintar. Musuh itu memang pintar. Kalau manusia tak pintar kalah. Itu maka majority kalah. Qala qarinuhu, si qarin tadi bercakap Rabbana. Dia Rabbana juga. Rabbana di depan Allah, Rabbana, ya Rabbana ma adghaitu, ya Allah bukan silap saya ya Allah, walakin kana fi dhalalin ba'id, tapi dia yang tak betul, dia yang sesat. Apa ketegasan dari Allah? Qala tu Allah tu ya, la tahtasimu, tak usah bertengkar, ini bukan masanya bertengkar lagi. La tahtasimu ladayya, sekarang di depan saya, di samping saya tidak perlu bertengkar, kata Allah. Wa qad qaddamtu ilaikum bil wa'id, warning sudah dikasih dari awal. Warning sudah dikasih. Warning yang paling tegas ya dalam surah Yasin tuh. Surah Yasin yang dibaca selalu ya, halaman 444. Senang ingat ya. Ini warning keras. Siapa yang tak pernah baca Yasin? Tak ada lah ya. Semua orang baca Yasin. Paham kan dia baca? Tengoklah di sini supaya paham. Ayat 60 ya. Ayat 60. Subhanallah. Ini warningnya sudah ada di dunia. Tapi ini nanti yang akan terjadi di sana nanti. Peristiwa episode yang akan terjadi di hari pembalasan sudah disebut di sini. Hebat ya kasih sayang Allah supaya manusia ingat. Alam a'had ilaikum. Ayat 60. Boleh dibaca sama-sama. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Alam a'had ilaikum ya bani Adam. Ya bani Adam alla ta'budu syaitan. Innahu lakum aduwwum mubin wa an i'buduni hadza siratun mustaqim wa laqad adalla minkum jibillan katsira
afalam takunu ta'qilun hadhihi jahannamul lati kuntum tu'adun islauhal yawma bima kuntum takfurun. Nas'alullah al-afiyah. Alam ahad ilaikum, Allah memperingatkan Bani Adam nanti di hari pembalasan sana. Kan sudah dikasih tahu dulu kata Allah, ya Bani Adam, wahai anak Adam, Allah ta'budu syaitan, jangan sembah syaitan, jangan tunduk kepada syaitan, jangan ikut ajakan syaitan. Kenapa? Innahu lakum aduwwum mubin. Syaitan itu jelas musuh kamu. Orang itu tak nampak. Allah cakap mubin, jelas, terang, tapi tak terang, gelap. Kenapa? Karena dia bedangan. La haula wala quwwata illa billah. Wa ani'buduni. Peringatan Allah, akulah yang sepatutnya kamu sembah. Akulah yang patutnya kamu sembah. Hadza siratul mustaqim. Inilah jalan yang betul. Dalam surah Zuhruf tadi, ini kerja syaitan supaya manusia tidak ikut jalan yang betul, supaya terpesong. Walaqad adalla minkum jibilan katsira. Sudah banyak umat-umat dahulu, generasi terdahulu yang disesatkan oleh iblis tadi. Afalam takunu ta'qilun, tak berfikir lagi ke? Kalau begitu, hadhihi jahannamul lati kuntum tu'adun. Inilah jahanam yang dijanjikan dulu, masuklah ke dalamnya. Islauha, masuklah ke dalam jahanam ini dengan sebab kamu kufur, ingkar. La haula wala quwwata illa billah. Kita balik kepada surah Qaf tadi. Allah menyatakan di sini, la tahtasimu ladayya, kamu tak usah bertengkar. Wa qad qaddamtu ilaikum bil wa'id, warning sudah dikasih. Yasin dibaca. Dibaca untuk siapa? Untuk orang mati? Bukan. Yasin ini untuk orang hidup. Dibaca untuk orang mati tak betul lah, dia dah mati dah. Bukan tak boleh. Boleh. Tapi basicnya Quran ini untuk orang hidup, hudan lil muttaqin. Kalau dalam minda dia Yasin untuk orang mati, tunggu orang mati dulu baru baca Yasin. Tak betul lah. Salah lah. Thinking dia tu perlu dibetulkan. Yasin itu orang hidup. Tengok dalam muka surat 44 tadi ya, Yasin itu orang hidup. Dalam halaman yang sama juga. Di bawah sekali. Ayat 70 di bawah sekali. Boleh dilihat ayat 69 juga. Wa ma 'allamnahu syi'ra. Wa ma 'allamnahu syi'ra. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Wa ma 'allamnahu syi'ra wa ma yanbaghi lah. In huwa illa dzikrun wa Qur'anun mubin. Qur'anun mubin ya. Qur'anun mubin liyunzira man kana hayya wa yahiqqal qawlu 'alal kafirin. Kami tidak mengajar Muhammad itu syair seperti yang didakwa oleh musuh-musuh Islam. Wa ma yang bagilah, tidak layak Muhammad itu mengubah syair, kerja dalam bidang syair. In huwa, Quran itu zikir, peringatan. Wa Quran, wahyu itu Quranul mubin, Quran yang terang. Liyunzira man kana hayya, untuk memberi warning kepada orang yang hidup. Hidup. Liyunzira man kana hayya, untuk memberi warning kepada orang yang hidup. Apanya hidup? Bukan body saja yang hidup, hati juga kena hidup. Kalau body hidup, hati mati, tidak berguna. Liyunzira man kana hayya, untuk memberi warning kepada orang yang hidup hati dan bodinya. Hidup hatinya. Wa yahiqqal qawlu 'alal kafirin,
orang kafir itu layaklah menerima azab Allah. Baiklah ya. Balik kepada surah Qaf tadi. Kamu yang bertengkarlah kata Allah di sini. Orang itu bertengkar masih sudah diberi warning kata Allah, ma yubaddalul qawlu ladayya. Keputusan sudah mu'tamad, tidak dapat dipindah lagi. Ma yubaddalul qawlu ladayya. Keputusan masuk jahanam sudah mu'tamad, tidak dapat dipindah lagi. Wa ma ana bizallamin lil abid. Bukan Allah yang jahat, yang zalim. Kamu yang jahat kata Allah. Ayat 30 ni yang membuat orang selalu menangis kalau orang baca ni ayat 30 ni. Yauma naqulu li jahannam. Pada hari itu Allah menanya neraka jahanam, halim talati jahanam. Karena ramainya orang masuk jahanam tu sudah penuh ke kata Allah. Wa taqulu hal min mazid kata jahanam, nak tambah boleh lagi, masih banyak bilik kosong, seat kosong di sini. Masih banyak tempat kosong di sini. Kata jahanam. Yauma naqulu li jahannam. Pada hari itu Allah menanya neraka jahanam, saking ramainya orang masuk neraka ini, neraka. Lalu Allah tanya, halim talati, sudah penuh ke? Kata jahanam, hal min mazid, boleh tambah lagi kata jahanam. La haula wala quwwata illa billah. Ceritanya apa tadi yang masuk jahanam? Yang ikut telunjuk syaitan iblis, yang partnernya iblis. Tak mau belajar partner, terserahlah. Itu maka kita beria-ia ingin menyorot tentang partnernya. Ayat-ayat keiblisan karena sema. Karena iblis itu pintar tadi ya. Baik. Maka kita sangat perlu menghidupkan semangat dan jiwa saling suka memberi dan menerima teguran dan nasihat secara positif dan berkesan. Kata Buya Yahya di Masjid Salihin ya. Ini ceramah Buya Yahya di Masjid Salihin. Dalam lapangan kehidupan, Anda wajib berterima kasih kepada teman yang suka menghulurkan nasihat secara amanah. Untuk lebih lanjut dapat dirujuk, katanya nak lebih terperinci, rujuklah kitab Minhajul Abidin, Ihya Ulumuddin, kitab Hikam yaitu Salikin. Buku-buku ini dipelajari di Kupu SB ya, dalam program Kitab Turath terbuka untuk orang awam start Februari ini. Rakyat Brunei nanti tidak ada alasan lagi, sudah dibuka di Kupu SB dari dulu lagi ya, suatu fakulti tapi pusat namanya, bukan fakulti, pusat pengajian kitab Turath. Inilah kitab Turath. Tidak tahu kitab Turath, datang ke Kupu SB. Pengarahnya siapa? Yang Mulia Dr. Harfandi. Semua orang kenal dia ya. Saya di bawahnya saja. Nah, saya di bawahnya. Subhanallah. Ini peringkat terakhir nih ya, peringkat terakhir ataupun ya kolom peringkat lah ya, paragraf terakhir. Bu Yahya bercakap di Masjid Salihin, apa dia cakap? Majlis tazkirah atau kultum adalah majlis meningkatkan keimanan. Insan yang menjauh dari majlis kultum adalah individu yang degil dan ego. Nur dan cahaya hikmah akan terpancar dari mulut para salihin dalam majlis ilmu. Sangat jauh berbeza dengan Google. Ini cakap Bu Yahya nih ya. Google. Nanti lihat yang baik, lihat yang tak baik. Habis yang baik itu dibuatnya. Baca lagi sekali ya. Majlis tazkirah ataupun kultum adalah majlis meningkatkan keimanan. Insan yang menjauh dari majlis kultum adalah individu yang degil dan ego. Nur dan cahaya hikmah akan terpancar dari mulut para salihin dalam majlis ilmu. Sangat jauh berbeza dengan Google. Jangan ikut Google saja. Bolehlah sekali-sekala ya. Proses saling berkongsi nasihat hanya berakhir jika maut sudah menjemput Anda. Kalau maut sudah tiba, ya tidak ada cerita lagi lah. Buya Yahya.
Di akhir majelis itu Buya berdoa, ini doanya. Allahumma zidna wa la tanqusna. Ya Allah, tambahkanlah iman kami, tambahlah ilmu kami ya Allah, tambahlah keyakinan kami, jangan merosot, jangan mundur, jangan kendur, jangan luntur. Itu bukan Buya Yahya lagi ya. Allahumma zidna wa la tanqusna. Dapat ayat ini saja doa, paham dia dah cukup. Tak payah ke penghujungnya, itu saja dulu. Allahumma zidna wa la tanqusna. Ya Allah, tambahkanlah ilmuku, tambahkanlah imanku, tambahlah keyakinanku, tambahlah cintaku. Wala tanqusna, jangan kurang, jangan merosot, jangan mundur, jangan kendur, jangan luntur. Allahumma zidna wa la tanqusna. Ayo kita baca 10 kali. Allahumma zidna wa la tanqusna. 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 Ini doa Rasulullah. Dalam hadis Imam Tirmizi, waktu turun awal surah Al-Mu'minun, qad aflahal mu'minun alladzina hum fi salatihim khashi'un. Nabi Muhammad spontan angkat tangan, Allahumma zidna wa la tanqusna, wa akrimna wa la tuhinna, wa a'tina wa la tahrimna, wa athirna wa la tu'sir alaina, wa ardina warda anna. Waktu turun awal surah Al-Mu'minun, qad aflahal mu'minuna alladzina hum fi salatihim khashi'un. Ayat 18 surah Al-Mu'minun ya. Turun ayat pertama surah Al-Mu'minun itu sampai kepada ulaika humul warisuna alladzina yarisuna al-firdaus hum fiha khalidun. Turun surah ini, Nabi Muhammad spontan angkat tangan berdoa, Allahumma zidna wa la tanqusna wa akrimna wa la tuhinna. Halaman 342 dalam Quran ya. Waktu turun awal surah Mu'minun sampai kepada ayat 11, 1 hingga 11 itu mula-mula turun, Nabi Muhammad angkat tangan, Allahumma zidna wa la tanqusna wa akrimna wa la tuhinna wa atina wa la tahrimna wa athirna wa la tusir alaina wa adina warda anna. Boleh dilihat dalam hadis Imam Tirmizi. Jadi kita ambil sepotong saja dulu. Ini yang diaplikasikan Buya Yahya dalam ceramahnya menutupi tazkirahnya di Masjid Salihin 9 Januari 2020. Sekarang kita sudah berada di penghujung Januari 2021. Jadi usia ceramah ini dah setahun lebih kita hidupkan lagi ya. Ceramah ini akan hidup sepanjang masa insyaallah karena kita sudah ditulis. Kalau rajin nanti mencarinya lagi di YouTube ceramah Buya Yahya lebih lengkap lagi, lebih sempurna lah. Inilah yang dicatat oleh Al-Fakir di sini ya. Mudah-mudahan menjadi manfaat bagi kita semua. Seperti yang dikatakan tadi, fokus kepada doa Allahumma zidna wa la tanqusna saja. Boleh baca dalam sujud, ajar sama istri, ajar sama anak, Allahumma zidna wa la tanqusna, subhana rabbil a'la bihamdi, Allahumma zidna wa la tanqusna. Sujud ya, subhana rabbil a'la bihamdi, Allahumma zidna wa la tanqusna. Subhan rabbil a'la bihamdi, Allahumma zidna wa la tanqusna. Allahumma zidna wa la tanqusna. Allahumma zidna wa la tanqusna. Ya Allah, tambahkan yang baik, jangan kurangi. Tambahkan ilmu, tambahkan iman, tambahkan keyakinan, tambahkan motivasi, tambahkan ketaatan, tambahkan kesehatan, tambahkan rezeki. Yang baik-baik minta tambah. Wala tanqusna, jangan kurangi ya Allah. Jangan kurangi, jangan kurangi, jangan kurangi. Mudah-mudahan ya Allah mendengar doa kita. Aqulu qouli hadza wa astaghfirullah li wa lakum. Allahumma zidna wa la tanqusna wa akrimna wa la tuhinna wa a'tina wa la tahrimna wa athirna wa la tu'sir alaina wa adina wa ad'anna. Na'udzu biridhaka min sakhatik wa bi mu'afatika min 'uqubatik wa na'udzu bika minka la nuhsi thanan 'alaika anta kama asnaita 'ala nafsik. Allahumma inna nas'aluka minal khairi kullihi ajili wa ajilihi ma'alimna minhu wa ma lam na'lam. Allahumma biyadikal khair faktub lana kullal khair innaka ala kulli syai'in qadir.
اللهم بيدك الخير فاكتب لنا كل الخير بيدك الخير إنك على كل شيء قدير واحفظنا واحفظ أهلنا واحفظ سلطاننا واحفظ شعب بروني من كل سوء ومن كل مكروه واحفظ شعوب الإسلامية شرقا وغربا يا مجيب السائلين فالله خير حافظا وهو أرحم الراحمين فالله خير حافظا وهو أرحم الراحمين فالله خير حافظا وهو أرحم الراحمين سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين آمين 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 تقبل الله منكم